èmi náà àti alákọ̀ọ́kọ́ nínà ọ̀gá ọlọ́pàá fi nínà orí tó fẹ́ fi nínà àti olóṣèlú fi nínà èmi náà ní èmi náà gbogbo wa ní fi nínà ẹjọ́ kírímínà tí máa ń sọ èmi lóye ta ló lè sọ pé òun kì í ṣe kírímínà ẹgbẹ́ sọ́wà ẹ̀rọ ìjọba ti sọ̀rọ̀ kírímínà ìjọba ti sọ̀rọ̀ títí kírímínà ẹ tí ìwà kì í ṣe kírímínà kó lọ́wọ́ ẹni kọ́lọ́pàá kó lọ sí táwọn ọ̀gá kì í ṣe kírímínà bẹ́ẹ̀ bá dé ìyàwó níyàwó. ọlọ́pàá ṣe ètò ìyàwó níyàwó mú ẹlòmí ìdí bàbá ẹlòmí ìdí ìyàwó ọ̀rẹ́ ló fẹ́ lọ gbé lálẹ́ yìí ẹlòmí ìyàwó ìbọ̀dẹ́ ló fẹ́ lọ gbé ẹlòmí ìyàwó bàbá ìwé ló fẹ́ ẹlòmí ìdẹ̀rí ọmọ 15 years ló kú mọ́lẹ̀ ẹlòmí ìdẹ̀rí onítẹ́tẹ́ ni ẹlòmí kò san táàsì ni kò sanwó orí tí wọ́n ní gbogbo wa ní kírímínà ìjọba ló sọ wá ní kírímínà ọ̀gá lọ́yà kírímínà yàyà kírímínà ìyàwó yàyà sórí kírímínà kúmúrọ̀tù kírímínà ìrìnkọ̀kọ̀ kírímínà olóyún ti ní kírímínà. Àwọn pásítọ̀ kírímínà gbogbo wa ní kírímínà bàbá oníṣègùn kírímínà àti nọ́ọ̀sì kírímínà gbogbo wa ní kírímínà. Àlọ́mà kírímínà ní ẹ̀sán wa ọmọ mi làlọ́mà kírímínà wo dàbí lélẹ̀ alẹ́ máa yọ̀ ọ́ mọ́ alẹ́ máa. Aládùn méjì ló máa ṣàárẹ̀ láyàwó ní méjì. Ìméjì ọmọ ìyàwó ni. Ìméjì ọmọ ìyàwó ni. Ìméjì ọmọ ìyàwó. Ẹgbẹ́ tó máa ń rí ọmọ ọgbà. Ọmọ mi là mẹ́rin. Ọmọ mi là mẹ́rin.